Kardom, Karbi Anglong rat an aphan sitame, pini neli karlitang Bidya Sing Lekthe, labangso alangli kesung kephodet aputhak neli the theni nanglitum pen chethan nang ingtung lapen ningjedun tung. Lasi pini Bidya Sing Lekthe di itum kachinghon a-iklo, alangli kopi apotsi pini alangli apran chipi nangkok ma pulo tangte lake itum kadokave sitame chini. Pi apotlo ma pulo tangte lake ilitum Karbi Anglong a-resource, Karbi Anglong athengpi thengphrang aphan keraikom ajoine si pini alangli apran damnanglo. Lasi pudam ilitum, lake komatsi ke-fail lo ma, di komatsi failure, di komatsi kechok-amdelo ma pulo tangte itum langdam me, lake itum Karbi Anglong arleng kethe atum pen dangloklo. Athe pi apot ma pulo tangte alangli chiklo jon aphrang pen pachini-etlo, di lapen news along itum kadokave sitame theklong phronglo. Alangli pulo je alangtum aphan la-an kesung dolo, alangtum aphan kejun alang along an sitame poison mate bikar piset pusi itum arjulonglo. Tangte alangtum la-an kesunglo pu itum kadokave lapen arleng kethe atum aphan an kadokave aphan pachinilap tangdet aphi kopi apotsi hadak troops mate forest asaikhi atum aphan ansose hadak kepa-ong jelar pa-ong ponpedetlo. Lahenlo alam abangke. Hadak pa-ong pon asonte alangtum lapuson kesung phophedet ke. Lapen ke chelang nam-etlo pulo tangte itum Karbi Anglong ahoi ke abangke lapusi nangpet bomlo. Nangkepet chot ta kali, arlo kopipi a-resource si do ma, la sitame abangke kepon labi aphansi kadokave hala bang kaprek atum ke aning hang. Non ke itum aphan thengpi pulo mo ke elongle phelang sitame damlappo. Non thengpi penang an itum thekponlonglo, news along batai ten sitame thengpi keroi pon, thengpi kanghu pon do. Lasi itum langdamlo pulo tangte thengpi ke lake itum aphan akenangsot kethenailo, athe pi apot ma pulo tangte thengpi thengphrang jongsi avedet pulo tangte itum kopusi reng unpo. Thengpi thengphrang kedo ajoine si botek boso atum sitame ahem chelonglo. Lapen itum kadokave kereng-et atum an ke kopilo, chethe sitame kelong ponlo. Oxygen, di, oxygen lake itum oxygen pulo tangte itum kangsi bom atomon lake nat pensi longlo ma pulo tangte itum akaprek pen le kelong kali, lake thengpi thengphrang kedo ajoksi itum ke, pini arni anta chethe vangphun. Kali pulo tangte itum mantu ne pensi vir-etlo, lasi pini itum langdam na, karlitang di Bidya Sing Lekthe alangli ke amena le aphan le pini apran kachipi kali lake. Itum Karbi Anglong arat do-an aphan lapen Karbi Anglong arat aphan lapu chot ta kali, pirthe amonit aphansi ajoine si alangli ke apran kachipi. Lasi ningdukpik hangyang labangso alam karjulong pen, di, alangli lapuson kepho nang ke. Ilitum kadokave aphan tomon vang, chethe che-en mesen nangji, tomon keme long nangji pu kamatha mate keraikom abang aphansi pini ke apran si armut thudet. Ining dukpik hangyang. Lasi lahai aputhak ke lake itum arleng kethe atum, di, kachari atum, Karbi Anglong achari atum, atum lang-un pame nangji lake. Alang pulo halaso ahut pen sitame chethanlo je netum aphan kesung dopik, netum aphan ansose ladak forest asaikhi atum akenangsot do pu. Tebon sitame neli chinidam ateng pulo tangte kipot pipedet bon. Hadak toitedet bon. Lasi pini arni alangli apran dam nangkoklo. Ningdukpik hangyang. Lasi nanglitum rat atum sitame puhur tha labangso alam aputhak. Ilitum a-forest asaikhi mate ingnam keraikom atum jongsi lapuson kesung phobom, mate itum a-resource, Karbi Anglong a-resource jongsi lapuson abang inghu ponbom, ponbom pulo tangte itum arleng atum ke kopilo chopo. Itum arleng atum ke kopilo dak ke, elongle phelang ta mo arnisi ke chipilapo ma. Itum konatlo dopo, itum pen next a-generation atum. Non itum ke itumlo, mo next itum pen next a-generation kevangji akai a-ove atum aphan kopilo kedolang, halatum aphan non pen jongsi lapuson abang nangpa-exploit lap pulo tangte, halatum mo kopisi cholang ma. Halatum mo kedui athai anta avedetji. Itum lapuson non chetheklongpik hangyanglo lapuson alam. Chuhet hala tax collector, di, halatum aphan sitame ko-an le ketheng kechok pen. Pi apotlo ma pulo tangte lake arleng aphan langrop pen ajoine. Arleng aphan kelang un-e, di, arleng ka aso, arleng atum pu, arleng si nangkerung pu ajoine si lapuson kepho nanglo. Lapen lapuson thakthak si phopik lang, itum langdamlo pulo tangte ihin pen, Nagaland pen sitame ahoi nangkepet. Ha konane pu, chomang atum pu sitame nangkepet, ma thengpi kanghu pon, lapu mane non nangklang bompo. Lasi lake itum non kopilo ma pulo tangte itum kethur nangji aporlo, mane itum kachesong nangji aporlo, kacheraikom nangji aporlo, di. Chesong, kachesong pu mane nopak chu, nopak che-ot krai nangpo aphan ke kali. Tebon sitame itum boundary lapen ke itum a-resource aphan abang ke itum kethek an abidi pen itum arleng atum ta kethek kere dolo. Lasi alangtum aphan isi choningri ke lahenlo, di, itum lahai a-resource lapen boundary abang ke kelang pame aphansi choningrilo. ning dukpik hangyang ne lapuson karjulong batai batai sitame lapuson arjulonglo pulotangte ining dukpik, ining arlo di bang thai so pen nangke-ap chok ason. Lasi pini neli ning chekhang un-e si kadokave angno neli ning alam paklang pon iklo. Chorolo.